Muy buenas, grupo. Pues vamos a hacer un pequeño unboxing del Drop Dead RDA de Hellbabe, el conejito muerto. O sea, ya sabéis, esta es la nueva versión. Y para que lo veáis un poquito así rápidamente, pues esta sería la cajita, la abrimos, nos viene con un pequeño manual de instrucciones en diferentes idiomas, una pegatinita del conejito muerto y aquí el flamante Drop Dead en la versión Bloody. En Bloody, que lo pone por aquí, Bloody Mesh. Mirad qué pasada por aquí con el conejete muerto y con las manchas de sangre. Vamos a ponerlo en un mod para que veáis el deck. Oepa, se me cae. Cosas del directo. Y mirad qué pedazo de piscinota y esos postes que son súper fáciles para poder hacerle nuestro setup. Clavamos aquí las resistencias y tendremos un dual coil increíble y con una salida de aire también bien bestia, tipo bonza, con los micro agujeros, que estos hacen una calada sin turbulencias, una calada muy guapa. La verdad es que da un saborazo increíble. Pues nada, grupo, ya lo tenéis disponible en vuestra tienda de Segovia y de Villalba. Venid a verlo.